chanter un chant pastoral invoquant Dieu d'un vent d'été. Je garde mon troupeau et Sélénie le sien à l'ombre ronde d'un olivier qui trompe. Sélénie s'est couchée sur le pré. Elle se lève et court ou cherche les cigales ou crie des fleurs avec des herbes ou lave son visage dans l'eau fraîche du ruisseau. Moi, j'arrache la laine au dos blanc des moutons pour en garnir ma couille. Et je fuis. Les heures sont blanches. Un aigle passe dans le ciel. L'ombre tombe, changeant de place la corbeille des filles et les jarres de lait. Il fait chanter un passereau, invoquer bon Dieu d'un vent d'été. Bergeronnette, oiseau de Kypris, chante avec nos premiers désirs. Le corps nouveau des jeunes filles se couvre des fleurs comme la terre. La nuit de tous nos rêves approche et nous en parlons entre nous. Parfois, nous comparons ensemble nos beautés si différentes, nos chevelures déjà longues, nos jeunes seins encore petites, nos pubertés rondes comme des cailles et des blottis sous la plume naissante. Hier, je luttais contre la sœur, mais longtemps mon année. Elle était fière de sa poitrine qui venait de croître en un mois, et en montrant ma tunique droite, elle m'avait appelée. Petit enfant, pas un homme ne pouvait nous voir. Nous nous mîmes nus devant les filles, et si elle vainquait sur un point, je l'emportais de loin sur les autres. Bergeronnette, oiseau de Kypris, chante avec mon premier désir. Dès qu'ils me voient, ils courent à moi et ils s'accrochent à ma tunique et prennent mes jambes dans leurs petits bras. Si l'on cueille des fleurs, ils me les donnent tous. Si l'on prie un scarabée, ils me les mettent dans ma main. Si l'on rien, ils me caressent et me font s'asseoir devant eux. Alors, ils m'embrassent sur la joue. Ils posent leur tête sur mes seins. Ils me supplient avec les yeux. Je sais bien ce que cela veut dire. Cela veut dire... Pyrrhitis, chérie, dis-nous, car nous sommes gentils, l'histoire de Héros, Perséus, ou la mort de petit Pélée. Dis-moi, est-elle près d'ici? Elle m'a quitté pour le chemin. Chemin, la vois-tu encore? Elle m'a laissé pour la route. Oh, route blanche, route de la vie, dis-moi, où tu l'as conduite? À la rue d'or qui entre à Sartre. Ô rue de lumière, touches-tu ses pieds nus? Elle est entrée au palais du roi. Ô palais, splendeur de la terre, rends-la-moi. Regarde, elle a des colliers sur les seins, les houppes dans les cheveux, sans perles le long des jambes, deux bras autour de la taille. Thank you.
tous les deux, nous l'avons joué au ruisselet. Et ce fut une partie célèbre. Beaucoup de jeunes filles y assistaient. Elle amena d'abord le coup de Cyclopès et moi le coup de Solon, mais elle le Calibolos. Et moi, me sentant perdue, je priais la déesse. Je jouais, je l'épiphénon, elle le terrible coup de Chios. Moi, l'Antithécos, elle le Trichios. Et moi, le coup de Aphrodite qui gagne l'amant disputé. Mais la voyant pâlir, je le prise par le cou et je lui dis tout près de l'oreille, pour qu'elle seule m'entendît. Ne pleure pas, petit ami, nous le laisserons choisir entre nous. Une femme s'enveloppe de laine blanche, une autre se vêt de soie et d'or, une autre se couvre des fleurs, des feuilles vertes et des raisins. Moi, je ne serai libre que nue. Mon amant, prends-moi comme je suis, sans robe, ni bijoux, ni sandales. Voici Pélitis tout seul. Mes cheveux sont noirs, de l'or noir, et mes lèvres rouges de la rouge. Mes boucles flottent autour de moi, libres et ronds comme des plumes. Prends-moi, tel que ma mère m'a faite, dans une nuit lointaine. Et si je te plais ainsi, n'oublie pas de me le dire. Nasidika, m'ayant prise par la main, me mena hors des portes de la ville, jusqu'à un petit champ inculte, où il avait un stèle de marbre, et me dit, ceci fut l'ami de ma mère. Alors, je sentis un grand frisson. Et sans cesser de lui tenir la main, je me penchai sur son épaule afin de lire les quatre vers entre la coupe creuse et le serpent. Ce n'est pas la mort qui m'a enlevée, mais les nymphes des fontaines. Je repose ici, une terre léger, avec les chevelures coupées des centaures. Qu'elle seule me pleure, je ne dis pas mon nom. Longtemps nous sommes restés debout et nous n'avons pas versé la libation. Car comment appeler une âme inconnue d'entre elles les foules de l'Adée? Je suis allée avec Blongo chez les courtisanes égyptiennes, tout en haut de la vieille ville. Elles ont des amphores de terre, des plateaux de cuivre, des nattes chaumes, où elles s'accomplissent sans effort. Leurs chambres sont silencieuses, sans ombre et sans encoignure. Tant les couches successives de chaux bleus ont émoussé les chapiteaux et arrondi les pierres de nuit. Elles se tiennent immobiles, les mains posées sur le genou. Quand elles offrent le bruit, elles murmurent « Bonheur ». Et quand on les remercie, elles disent « Grâce à toi ». Elles comprennent le Hélène, freinent de parler mal pour se rire de nous dans leur langue, mais nous, dans pour nous, nous parlons lydien, et elles s'inquiètent tout d'un coup.
Pur de Bessin, miroir immobile, dis-moi ma beauté. Ô Bilitis, ô, qui que tu sois, Tétis peut-être, Amphitrite, tu es belle, sache-le. Ton visage se pense sous ta chevelure épaisse, gonflée des fleurs et des parfums. Tes paupières molles s'ouvrent à peine et tes flancs sont là, des mouvements de l'amour. Ton corps fatigué du poids de tes seins porte les marques fines de l'ongle et les taches bleues de baisers. Tes bras sont rougis par la crainte, chaque ligne de ta peau fut émue. Au clair de bassin, ta fraîcheur repose. Reçois-moi, qui suis là sans effet. Emporte le phare de mes joues et la sueur de mon ventre et le souvenir de la nuit. Tu étires des membres nerveux, que tu es jolie, les bras en l'air, les reins arqués et les seins rouges. Tu commences, tes pieds l'un devant l'autre se posent, hésitent et glissent mollement. Ton corps se plie comme une écharpe. Tu caresses ta peau qui frissonne et la volupté inonde tes longs yeux évanouis. Tout d'un coup, tu claques tes crotales. Contre-toi, sur les pieds dressés, secoue les reins, lance les jambes. Et que tes mains pleines, fracas, appellent tous les désirs en bande autour de ton corps tournoyant. Nous, applaudissons à grands cris, soit que, souriant sur l'épaule, tu agites d'un frémissement ta coupure convulsive musclée, soit que tu en ondes presque entendues au rythme de tes souvenirs. D'un mouvement rapide et fouillant. Elle semblait toujours vouloir s'enlacer et pourtant ne toucher point, si ce n'est pas des bouts de lèvres. Quand elle tournait le dos dansant, elle se regardait, la tête sur l'épaule et la sueur brillant sur leurs bras levés et leurs chevelures fines passaient devant leurs seins. La langue de leurs yeux, le feu de leurs joues, la gravité de leur visage étaient trois chansons ardentes. Elles se frôlaient frustrement. Elles pliaient leur corps sur les anges. Et tout d'un coup, elles sont tombées pour achever à la terre la danse molle. Souvenir de Nasibita, c'est alors que tu m'as apparu et tout, hors de ta chère image, me faute importante. Thank you.
s'éloigne. Voici que les dernières courtisans sont entrées avec les amants. Et moi, dans la pluie du matin, j'écris ce vers sur le sable. Les feuilles sont chargées d'eau brillante. Des ruisseaux à travers les sentiers entraînent la terre et les feuilles mortes. La pluie, goutte à goutte, fait des trous dans ma chanson. Oh, que je suis triste et seule ici. Les plus jeunes ne me regardent pas. Les plus âgés m'ont oublié. C'est bien, ils apprendront mes vers et les enfants de leurs enfants. Voilà ce que ni Tal, ni Taïs, ni Glykera ne se diront. Le jour où leurs belles joues seront creuses, ceux qui aimeront après moi chanteront mes stories.